Di balik pian hendak menggapai surga lewat laki, kadang laki bakal lakuan macam-macam buah. Hen, ujiannya tuh kayak itu. Hadijah buah enan diturut, jangan nuruti Iros di film Kuyang. Amun menuruti Iros, pian kaliro. Harusnya bila tadangar laki itu artinya pina berubah ke apakah, pian tuh menyelidiki dulu, jangan sing tagok-tagok. Kalau kayak Iros tuh kan langsung menagok. Padahal kan Badri hendak kawin lagi, ada nang Haji Saidah umanya Badri. Mintuhannya Iros nang bus amas ngentah, bus amas tapi pamamayan itu kan menyuruh Badri kawin lagi. Dikira Iros bujuran Badri ini hendak kawin, Iros langsung menagok. Kada berpikir panjang, kayak apa caranya aku nih supaya jangan sakit hati, kayak apa caranya aku nih jangan sakit hati, Badri jangan kalahin hati. Ya nanti kaji Kuyang. Pagat pinggulu hakon aja pagat pohon gulu. Jangan boy, jangan itu turuti Siti Hadijah. Biar aja artinya lakiku nang kayak apakah, aku masa bodoh. Guru Kiai Muhammad Yanur untuk menyampaikan tausiahnya pada hari ini. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan daripada Sayyidah Khadijah. Waktu dan tempat kami persilahkan. Falyatafaddal mashkura. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal majlis al-munawwarah litadhkiril hawliyyati Sayyidatina Khadijah sahibatil karamah wal istiqamah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, bil khusus khadimul majlis al-munawwarah Adinda al-Ustadz Muhammad Iqbal. Semoga Allah berikan panjang umur, sehat, afiat, dan Allah mengistiqomahkan beliau untuk menyambung lisannya baginda Nabi Muhammad SAW.
serta yang kita hormati, kita muliakan tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, jamaah sekalian yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir ada di sini berkat Sayyidah Khadijah semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Semua dosa-dosa kita diampuni Allah. Segala hajat dan permintaan kita dipercepat terkabulnya oleh Allah, serta barakah Sayyidah Khadijah kita beserta anak cucu kita selamat dunia selamat akhirat, amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin yarhamni wa yarhamkumullah. Hari ini bertepatan 11 Ramadan. Artinya hari ini kita berpuasa di hari yang ke-11 bagi bulan pian. Nang berpuasanya dimulai hari Kamis. Adapun ulun hari ini sudah 12 hari puasa. Karena kita puasa hari Arba di Madinah semalam seharinya. Jadi mau kada mau ngaran hidup umpat di orang Arba ya Arba juga. Jadi tauntong buhan pian pang talambat puasa. Adapun hari raya insyaallah kena Jumat insyaallah. Jadi buhan pian 29 ulun 30. Nah, tapakalah ulun tahun ini. Nang nyaman itu puasa bedudi hari raya beduhulu. Atau kehendak orang awam. Hari ini bertepatan dengan hari diwafatkannya seorang hamba Allah yang luar biasa, seorang wanita suci yang selalu dipuji oleh baginda Nabi, yang mendapatkan salam ilahi Rabbi. Bahkan beliau sebelum wafatnya memakan anggur dari sorgawi. Beliaulah Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ibu-ibu sabarataan tentunya mengenal ngaran Siti Khadijah. Kenapa Siti Khadijah menjadi wanita pilihan, menjadi wanita suci yang diperuntukkan untuk lelaki yang suci? Padahal kalau kita melihat dari segi angka umur Siti Khadijah sangat jauh berbeda dengan Nabi Muhammad. Karena Siti Khadijah itu disebutkan wulidat radhiyallahu anha qabla wiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi 15 aman. Sayyidah Khadijah dilahirkan sebelum lahirnya baginda Nabi 15 tahun. Tatu hasidin pada Nabi 15 tahun. Waktu kawin lawan Nabi, Nabi umur salawi, tentunya Siti Khadijah sudah 40. Tapi Allah maulahakan dasar lain pang nang seikong nek. Bujur umur tuh cuma sekadar angka. Moha tetap kancang, awak tetap luar biasa, penampilan kada maalahakan lawan orang bujang, walaupun sidin pada zahirnya sudah janda. Tapi inilah orang-orang pilihan yang diperuntukkan oleh Allah untuk manusia suci. Ini yang kita peringati haulnya hari ini. Garis besar yang paling harus kita kaji dari Siti Khadijah. Inya pian baca manakib Siti Khadijah ini na ianya menuruti kelakuan sidin. Dan kelakuan sidin itu yang paling banyak kesan binian.
karena sidin ini bibini. Walaupun ada juga contoh dari sidin nanggesan lakian, ada. Tapi yang paling banyak dicontohkan sidin, kayak apa binian harus menuruti sidin. Dari Siti Khadijah ini, ibu-ibu, kita belajar. Jadi niat membaca manaqib Siti Khadijah itu jangan hanya ingin, artinya mengamalkan manaqib Siti Khadijah lakas sugih. Kada nangka itu aja toh maksud kita. Mun orang baca manaqib tuh dapat rahmat pasti, karena disebutkan inda dzikrus sholihin tanzilur rahmat, tuh pasti sudah dapat rahmat. Iya, bila dapat rahmat dapat berkah. Iya, nang apa hasiat padilat nang lain insya Allah dapat juga. Tapi itu kan padilat nang lain, maksud kita nang isi manaqib ngintuna. Kawala buhan pian ma'amalakan sebuting barang nang ada pada Siti Khadijah. Garis besarnya aja hari ini Siti Khadijah tuh lawan Rasulullah selama 24 tahun kurang lebih berumah tangga. Kada suah sama sekali maulah hati Rasulullah menjadi risih. Kada pernah. 24 tahun berumah tangga, kada suah maulah hati Nabi risih. Apalagi maulah Nabi mau, apalagi maulah Nabi sampai bemamai, kada ada. Ninto kawala pian nurute. Banyak nang ada kawala. Saban bulan baca manaqib Siti Khadijah tatap pamamayan. Ini bukan salah manaqibnya, salah kitanya belum dapat hidayah taufik dari Allah. Mudahan diberi Tuhan hidayah taufik. Bagaimana kayak Siti Khadijah cocok aja bang, dalam manaqib itu disebutkan Siti Khadijah adalah wanita yang memiliki akal yang sempurna. Biasanya biasanya ini ulun kada nyambete, biasanya bibinian itu akalnya kada sempurna biasanya, dan minta maaf benar, akal binian tuh udah serta dikit pada lakian. Lalakian diunjuki Tuhan akal 9 nafsu sabuting, tapi bila binian babalikannya nafsu 9 akal sauting. Itu rata-rata bibinian. Makanya bibinian itu urusan meredam emosi, meluapkan amarah, meluapkan isi hati, itu paling kada kawa manahan. Kehendak inya tuh inya dinyamani aja. Kehendak binian tuh inya disayangi, inya dirangkul, inya dimanja, inya dipuji, inya dimacam-macami. Pokoknya tidak ada kata selain yang membahagiakan hatinya. Itu kehendak binian, karena inya banyak bisi nafsu. Tapi akal ini kita tak pakai aja. Bujur itu. Pokoknya bila ada sudah dalam hati itu napina sedikit aja kada nyaman, parlo bamamai hanyar sadar diri. Hakon aja di rumah tuh harumbu kayak hantu humbut. Sambil basah sapo, malap lantai, bamamai. Jaka orang tuh lah berpikir maaf pak aku nih bamamai. Jaka aku nih basah sapo sambil baca salawat Jaka muntung ko nih nang bergerak-gerak ini sambil baca zikir kan sama pada bergerak. Tapi kada inya hakon bamamai daripada baca salawat. Nah itu rata-rata bibinian tak masuk pian. Ini muha-muhanya kelihatan aja. Akal kada sempurna, minta maaf nih kada menyambati kada, jangan tersinggung pian bila tersinggung tuh berarti sombong ngarannya. Amun Siti Khadijah dipadahin apa? Wanita yang memiliki akal sempurna, bujur benar itu. Terbukti selama 24 tahun kawin dengan Nabi Muhammad,
kada pernah sedikit pun maulah risau risih hati Nabi Muhammad. Kenapa yo Bu Khadijah bisa kayak itu? Padahal Bu Khadijah ini manusia biasa. Manusia biasa tapi bisa jadi luar biasa. Sama aja lawan buhan pian bibinian juga. Sama aja. Dilahirkan kakaya kita juga sama. Tapi kenapa Siti Khadijah bisa jadi luar biasa tuh kenapa? Ternyata Bu Siti Khadijah tuh paham tujuan aku hidup nih apa, lakiku nih tujuannya untuk apa. Itu Siti Khadijah tuh paham. Ada bibinian kita nih rancak kada mengerti, rancak kada paham. Coba ulun batakon lawan pian. Nang sudah bisi laki, nang belum bisi laki, mudahan lakas dapat laki nang baik. Iqbal tahun tadi ulun ceramah di sini bujang masih. Tahun ini kan sudah ada bininya nih. Nah, tahun Dudi batas miyah insyaallah. Ulun hendak batakon lan pian mah. Kira-kira tujuan Tuhan maulahakan pian balaki itu gesan apa? Kira-kira aja gin. Kira-kira tujuan pian diulahakan laki oleh Allah Ta'ala itu gesan apa ya? Mencari surga aja seden. Napa lagi ya? Napa? Pada dengar kok. Gasan beribadah. Iya gerang itu tujuan laki. Jangan-jangan pian bisi laki tujuannya supaya aku jadi orang sugih, supaya kayak orang juga, ada pipingkutan, ada ini. Nah, jangan-jangan kayak itu. Hakikat sebenarnya Tuhan maulahakan laki gasan pian Bu gasan mauji pian. Di balik laki itulah andakannya surga. Tapi ingat al jannatu huffatil jannatu bil makarih. Surga itu biasanya diliputi dengan hal-hal yang dibenci. Di balik laki pian ada janji surga yang dijanjikan Allah. Maka kan bibinian ini syaratnya 4 aja. Idza shallatil mar'atu khamsaha, sembahyang 5 waktu tuntong. Kada bisa tertinggal. Wa shamat syahraha, puasa Ramadan digawe. Mun nyata hutang kena dibayari. Wa hafizat farjaha, kemaluan dijaga, artinya harga diri, jangan selingkuh. Wa ata'at zaujaha, dan paasian lawan laki. Tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at au kama qala. Silahkan janabinya masuk surga, milih jalan mana inya hendak. Di balik pian beisi laki itu ada surga dijanjikan Tuhan. Tapi ulun tadi ingat deh, surga itu biasanya di mukaannya dihiasi dengan hal-hal yang dibenci oleh hawa nafsu. Disinilah ibu-ibu banyak tertipu. Apalagi minta maaf bulah pian tapalaki lawan orang baik. Biasanya bibinian ini bila tapalaki lawan orang baik, inya kada sadar rancak menyakiti lakinya. Kada sadar rancak menyakiti laki. Kenapa ulun ucapakan kayak itu? Karena lelaki yang baik itu buai biasanya tidak menampakkan kalau ia marah dengan pian. Padahal hatinya sakit. Padahal hatinya merasa terzolimi. Tapi inya dia maarit. Oke, di dunia pian selamat, di akhirat kena pian diinterogasi. Kam tahu lah Tuhan, ikam menyakiti hati laki ikam. Maka aja laki ulun unggut-unggut aja berdiam. Bujur unggut-unggut, inya kada hendak menyakiti hati ikam. Itu mun pian balaki lawan orang baik. Amun pian tapalaki lawan orang kada baik, mungkin pian melihat langsung
inya berontak, inya bemamai, inya hamok segala macam. Jadi sebenarnya ketika pian bisi laki itu pasti dihiasi di depannya dengan hal-hal yang dibenci oleh nafsu. Disinilah kadang-kadang ibu-ibu tertipu. Nang mana kadang mengerti tujuan balaki lalu aja semena-mena lawan laki. Ada Siti Hadijah nih paham Nabi Muhammad nih laki ko. Lalu Sidin paham tujuan laki ko nih gasan apa untuk diriku. Makanya Khadijah wani mau ucapakan waktu ditakuni kawan Sidin. Khadijah, ikam kawin lawan Muhammad itu bahagialah. Ujar Khadijah menjawab dengan jawaban yang luar biasa. Mulai Muhammad menikahi diriku sampai hari ini, aku tidak pernah memikirkan diriku bahagia. Yang penting dalam hatiku aku berpikir bagaimana caranya supaya Muhammad bahagia. Itu orang paham lawan tujuan. Ada binian kita nih rancak ada paham bang. Lalu dalam kamus bibinian kita, laki nah harus membahagiakan inya. Laki nah harus selalu menyayangi, memanja, mengeloni segala macam tuh sarabanya. Laki ini dituduhi behimat. Apalagi mentang-mentang lakinya baik, inggih pun tak rosakah hendak liur. Hati-hati lo boy itu. Pian bila kada mengerti tujuan balaki dusahin balaki. Bujur itu. Ini waktu ditakoni galoh, apa nyawa balaki. Unda balaki ini sakira kayak orang juga. Nah, itu kada paham ngarannya. Orang balaki itu sarek wana kone. Pasangan siapa kan ini? Iya. Saoteng lagi gugur ambeh aku. Abon orang paham tujuan balaki itu, orang paham. Ya Allah, mulai hari ini aku balaki. Aku berusaha ingin menggapai ridhomu melewati lakiku. Itu orang paham bu. Nang kayak apakah laki? Nya berenai aja. Maksud berenai ini bukan berarti membiarkan laki nang salah lah. Kadang kayak itu. Misalnya nih bu, laki ini kan orang lain asalnya bu. Tiba-tiba datangnya laki kayak jadi raja dalam rumah tangga. Bujur kada? Laki ini kayak raja kada? Masakakan pang aku. Ulahakan pang kopi, ulahakan pisang goreng, ambilakan pang rokok, itu pang sitelakan pang kipas angin, itu tuh angkatakan ke sini, kayak raja loh, Bo. Padahal ini orang lain loh. Kada pernah membasuhi pian behera lagi halos. Kada pernah apa-apai pian segala macam, tiba-tiba kok datang jadi raja kayak itu. Apa kada maulah jengkel lawan hati pian? Tentu bibinian-bibinian yang kada paham dengan tujuan balaki pasti dalam hatinya, siapa ini nyuruh-nyuruh aku, apa ini, pasti sangkal karena inya kada paham dengan tujuan balaki. Tapi mun orang paham buat tujuan balaki, lihat Siti Hadijah sugih banyak bisi anak buah tapi tetap nang mamasakakan Nabi Siti Hadijah. Waktu Nabi mahalwat di Gua Hira, naik ke atas gunung, Khadijah tuh banyak bisi anak buah. Jaka suruh pang khadam atarakan deh kawadah laki kok. Kada buah Sidin nama atari seorang. Gesan apa nih tuh ya? Orang paham tujuan balaki supaya dapat ridho Allah. Tuh orang paham. Nah, mudahan hadir nih paham tujuan balaki nih. Pokoknya boy bila orang paham tujuan balaki itu ridho Allah. Nang kayak apakah laki mola sangkalnya kada bumbamai. Sawat kawa kayak itu bukan songai lulut nek. Banyak yang jadi wali sini. Iya ada. Nang kebanyakan tuh kan protes kebanyakan tuh. Aku nih lapah tahukah? Bemasak aku.
manui anak aku ikam bangun goreng hendak nginom hendak itu hendak ini betagih macam-macam aku gini lapah yuk mengancang hadapan laki itu orang nang kada paham. Maksud ulun pertama dari pemandiran ulun hari ini menyuruhakan pian mengerti tujuan balaki itu supaya dapat ridho Allah. Kayak apapun kelakuan laki jalani aja tiwas balaki. Ayo kawal lah kira-kira mengerti ya. Kawal lah kira-kira mengerti. Nih nah hari ini nah parut pian lapar bulek nih. Tahu-tahu laki di rumah kena hanya pian datang pian laki na begisil tahimata. Nah duduk laki panyalaok hari ini. Tahuam dia nyembini. Napa tahuam bemasak situ. Macam-macam dituduhi diperintah segala macam. Kira-kira jengkel kada hati pian. Parut lapar, uyuh, dituduhi itu ini. Tapi mun orang mengerti buat, kada apa-apa. Inya nih pang kunci surgaku. Inya nih pang kunci ridho Allah lawan aku. Mun aku kawa maulah inya bahagia, tentu Allah menyediakan keridhoannya kesan aku. Nah, tu orang nama mengerti. Nama anak ada mengerti ini bekalahi lawan laki. Berapa tahun dah berumah tangga cel? 25 tahun. Berapa kali bakalahe? Halat sehari bakalahe. Nah, itu tak. Mudahan tak singgung. Ada kawan, ada serap pengalahian bener le. Liwar ya Allah, hai bibinian. Nah makanya bibiniannya belajar wan Siti Hadijah. Kenapa Siti Hadijah tuh liwar disayang Nabi. Sampai Nabi itu saking sayangnya memuji-muji lawan Hadijah. Imbah itu Nabi saking sayangnya kada pernah memaduakan Hadijah tuh kada pernah. Kesan apa aja Nabi aku bemadu nang ada nih saraba komplit. Nah ada nih saraba komplit. Maka muha sudah bunga, sugih, keturunan baik, akhlak pulang paling baik. Bamamai kada bisa, inggih pun haja lawan laki. Sayang benar Nabi. Balik ke buhan pian. Bapa laki hendak sayang. Mun muha tu bunga saya menurut standar laki bunga saya. Cuma kadang-kadang muhanam bungas ni ketika bemamai berubah jadi mak lampir. Ya Allah. Ya apa jadi mak lampir? Sian. Han bo. Ini kisahnya ni buhan piat aja. Si kisah Siti Hadijah ni kisah buhan piat na iyanya. Kan ada kisah kami hari ini ada. Kisah kami ini beritaan lelaki yang teraniaya. Kayak itu aja sudah kisahnya. Mentang-mentang bibinian ini mentang-mentang laki baik makin menjajah lawan laki. Mentang-mentang laki baik makin dijajah laki. Tolonglah hargai kedudukan kami. Yang jadi pemimpin tuh kami. Jangan mentang-mentang kami memberi kebijaksanaan Anda semena-mena dengan kami. Siapa Anda? Kunci surga kan kami yang pegang. Kalau kami mengatakan aku tidak ridho, mau apa kalian? Nah, dangari talingala nambah lagi nih. Ulihan pertama hari ini belajar paham tujuan balaki itu apa. Bila sudah mengerti itu hendak sarik kawamarem. Jangan sarik aku kunci surgaku nang ini. Biar pina bubungulan nang ini kunci surgaku juga. Jangan bubungulan itu jangan disambat. Dalam hati ini biar pina bubungulan kayak ini kunci surgaku juga. Tiwas aku balaki waninya. Nah, kayak itu tah. Pahami buat tujuan balaki tadi jualan. Berapa kali dulu boleh ke? Pahami tujuan balaki. Jangan balaki itu nah hendak nang umpat kambing tumbur. Asa balaki haja nang penting aku kada supan sorowan sorangan. Bapak
surawan sorangan laju lagi kadedana dihadangi. Ada usah nang umpatan na orang tuh niat bujur-bujur balaki hendak menggapai ridho Allah. Belajar dari Siti Khadijah, kita melihat kayak apa kesabaran Sidin. Maka Siti Khadijah nih sabarnya nih kada hanya awak lawan hati, harta nih rela jo mau ulur habis-habisan. Khadijah tuh mulai sugih beisi macam-macam sampai kada ada bisin apa-apa lagi demi Nabi Muhammad. Karena waktu Sidin kawin, aku nih kada ada bisin apa-apa, semuanya ku unjuk lawan Nabi Muhammad. Adalah ya bibinian kayak itu ya. Oh mau unjuk barataan Mah Haji mau unjuk barataan. Aku nih bininya Muhammad, awak ku unjuk, harta ku unjuk, barataan ku unjuk. Aku nih hanya seorang budak di hadapan Muhammad. Kada ada bisin apa-apa. Kawala pian bapandir kayak itu yuk. Mun ada lalaki hendak lawan pian. Mulai hari ini yang walaupun ulun adalah anak orang kaya, punya duit miliaran, semua duit miliaran ampun pian. Diri ulun zohir batin ampun pian, ulun budak pian, tasarah pian. Adalah kira-kira kayak itu. Ada lawan bibinian wah ini bila bapandir nang kayak itu salah pandir lawan lalakiannya bahaya. Pas lalakiannya gila judi online selesai. Habis dia berataan duit kunjuk menikam dasar habisakannya main judi wara. Siti Khadijah ini liwar sabar nah wani mengeluarkan habis-habisan. Sabar Sidin, sabar benar orangnya. Menggini Rasulullah berdakwah mendukung. Kada bisa memuyakin Nabi. Penting benar buai lalakian itu berisi ketenangan. Penting benar. Makanya kan tujuan berumah tangga itu kayak itu kalau disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, di antara tujuan berumah tangga litaskunu ilaiha, supaya kalian mendapatkan ketenangan dalam berumah tangga. Siti Khadijah nih kawa maulah laki tanang, kawa maulah pikiran laki nyaman. Nah itu tenang alih dimiliki oleh bibinian lain. Kebanyakan bibinian kita nih malah menambahi beban. Laki di luar berisi 5 masalah, naik ke rumah 10, 5-nya bini menambahi. Bapak dah hendak nang sandal Everbest lah, hendak tas Pedro lah, hendak na artinya apa ngarannya sapato Charles & Keith lah, apa-apalah bapak dah. Laki ini berdagang ada tapi payo. Apakah ada bapak cek kepala? Jadi orang rajin besamot aja kepala aja. Kada lagi besamot itu besalim beda. Kena samotnya di kepala. Khadijah tuh boy maulah tenang. Coba pas Nabi dapat wahyu tuh boy. Malam 17 Ramadan. Genap 40 tahun umur Nabi. Datang malaikat Jibril. Maragap lawan Nabi. Sorangan dalam gua diragap oleh makhluk nang aneh lah makhluknya kayak itu. Menggetar Nabi itu menggetar. Iqra ya Muhammad. Ma ana biqari'in ya Nabi. Aku kada bisa baca. Diragapnya pulang. Iqra ya Muhammad. Ma ana biqari'in. Aku kada bisa baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Diragap getar Nabi no. Hati Nabi itu kada tenang, kada nyaman. Bulik Nabi turun pada Gua Hira. Turun Nabi pada Gua Hira. Langsung menuju ke rumah. Jauh loh Bu, mulai Gua Hira itu ke rumah Rasulullah. Amun pian ke Makkah, mudahan ke Makkah barataan. Rumah Rasulullah itu kan parak lawan Masjidil Haram. Parak benar. Cuma tidak diberi tanda, hanya ada lantai yang bergunung-gunung sedikit. Ada lantai yang bergunung-gunung dan biasanya itu dipagari oleh bubuhan askar. Kada boleh biasanya berjejak atau bermasuk di situ. Kadang-kadang boleh kalau dibukanya. Di situ rumah Nabi. Berjalan Nabi ke Gua Hira.
nang ini mulai gua Hira bulik ke rumah Nabi ini hati kada nyaman bah didatangi Jibril tadi getar Nabi datang ke rumah langsung Nabi berabah ya Khadijah zammiluni zammiluni Khadijah salimuti aku Khadijah ini kan bibinian na akalnya sempurna melihat laki nangka itu boy kada ada Khadijah tuh betakon macam-macam jar laki salimuti ambilkan salimuti laki tadi menggetar Nabi duduk Khadijah di higa kepala Nabi pusuti oleh Khadijah begamat memusuti ditenangkan begamat tenang Nabi hanyar Khadijah betakon kenapa pian kada mungkin Allah zalim lawan pian pasti pian ini orang yang terbaik hanyar Nabi itu berkisah aku dilajari ayat nangka ini oh jar Khadijah ini bukan sembarangan karena Khadijah ini orang pintar ayo kena kita takodakan lawan Waraqah bin Naufal itu ayat apa artinya nah di sini Bu Epian bisa melihat kayak apa Khadijah lawan laki sidin laki itu kada tenang kawa maulah tenang itu salah satu tujuan pian balaki itu kayak itu pian tuh memberi rasa tenang lawan laki amun bini gawiannya memberi rasa maulah galau maulah kepikiran bini ngapa bujur tujuan bini itu menenangkan laki ini lapah kan kewajiban inya cariakan pian makan cariakan pian duit lah pada intinya kan di luar itu kadang-kadang laki bermasalah boy kadang berhadapan dengan lalu lintas kadang berhadapan dengan kantor kadang berhadapan dengan lingkungan pekerjaan macam-macam beban laki tapi pas laki itu nak kada tenang kawa kada pian jadi kunci penenang nang ketika laki itu di luar sedih galau pas balik ke rumah damai langsung hatinya kawa kada pian jadi orang nangka itu Khadijah kawa boy Khadijah kawa sidin Nabi kada tenang salimuti aku turuti kehendak laki salimuti mun orang lagi gelisah jangan banyak takon ada binian kita napa makin orang gelisah makin racap tatakunan laki ini naik ngos-ngosan buka jalaki salimuti aku napa datang di mana napa kene rajin disuah kene kenapa tuh muyaki orang Siti Khadijah ada betakon kayak itu didamayakan sidin ranai Nabi sudah ranai hanya nyorong kenapa pian nah kayak itu tekniknya ada binian kita nih tahu awak gandal warah hendak kawin ilmu kawin kada belajar lalu cara menghadapi laki itu kada paham apalagi dasar pembawaan dasar pamamayan terdahulu melihat laki nang kayak itu yang ini jangan-jangan bawa musibah ke rumah ini tambah laki mau pikiran harusnya seorang menjadi penenang buai gesan laki nah ini pang buai fakta di lapangan bibinian banyak kada kawa memberikan rasa ketenangan lawan laki apalagi jalaki nang kurang dalam hidupku nih sekali dicek-cek ada beisi bini artinya ada harta ada napa lagi asa ada nang kurang ternyata ketenangan dalam rumah tangga belum dapat kenapa belum dapat bininya mau bener kadang-kadang lakinya pina hendak tenang bini molah mau nah makanya ulun nyuruh pian hari ini gesan pian aja berarti hari ini kada gesan kami kada sekira kami ini jangan lagi mau jadi pian harus jadi pil penenang gesan kami dan jadi laki di luar kami banyak masalah bini nang menenangkan bila buli ke rumah kayak itu jangan sampai kami ini bermasalah di luar pian malah menambahi masalah buai gesan kami handap umur kami hidup di dunia napa lelaki yang hendak panjang umur datang ke rumah bertambah masalah
datang ke rumah disamprot dimamai oleh bini, hendak duduk istirahat ditimbai bini pulang ano kampel, mun kada himbak kampel nih jangan bulik ke rumah. Barang aja apakah isinya langsat kah napa aja, asal hibak kampel, nah itu membebani laki. Belajar penghidup tuh jangan membebani laki, belajar. Paham kah, Bo? Paham lah, Bo? Paham kada? Belajar, boy. Ini saban bulan nah di sini baca manakib. Maka binian nih rajin tolakan baca manakib. Salah lah guru orang tolak rajin baca manakib. Kada siapa madah akan salah. Bujur bener, mengambil berkat. Tapi nang kita kehendaki di balik itu makin rancak pian tolak manakipan Siti Hadijah, makin banyak maumpati Siti Hadijah. Kayak itu harusnya nenek hanyar Mbah Tuntong baca manakib sekali bulik bamamai lawan laki. Hadijah mana nang diturut nah Hadijah nang di manakib kan dede kayak itu lawan laki. Nah Oma guru nih ja orang kami aja nang disambati. Kami ini guru akan bisa menjadi orang baik kalau imamnya pun baik. Dengari baik-baik. Itu kata-kata bibinian kehabisan modal. Kalau ada bibinian bapandir kayak itu, boy, kami guru siap jadi wanita yang baik asalkan imamnya baik. Hello, itu perkataan Anda keliru, wahai ukhti. Anda keliru. Di mana kelirunya? Apakah Anda tidak belajar dari sejarah? Asiyah bininya Fir'aun. Ini Asiyah bininya Amat. Asiyah tuh bininya Fir'aun. Ulun napa takonon pian? Fir'aun itu jahat ka baik kah? Ngaku jadi Tuhan ada di Fir'aun. Bisa membunuh orang ada di Fir'aun. Menindas rakyat ada di Fir'aun. Kehendaknya bila kada diturutinya amok. Jahat benar. Ulun hendak batakon kira-kira jahat laki pian kah jahat Fir'aun kah? Jahat Fir'aun lah. Sejahat-jahatnya Fir'aun bisi bini baik benar, wanita ahli sorga. Asiyah orangnya beriman dan tidak pernah terpengaruh dengan Fir'aun. Dan Asiyah kada suah bocap boy, aku akan jadi orang baik kalau Fir'aun jadi orang beriman. Dede ujar Asiyah, biar ikam kafir aku tetap beriman. Tuh Asiyah. Mana bibini nang bapandir tadi mana? Bibini nang bapandir tadi. Kami siap jadi orang baik asal laki kami baik juga. Itu perkataan kehabisan modal. Tidak perlu Anda menunggu suami Anda jadi orang baik, hanya Anda jadi orang baik. Kada perlu. Yang penting Anda jadi orang baik. Masa bodoh suami mau baik atau kada, nang penting pian jadi orang baik. Kawalah pian kayak itu. Hawai. Karancakan nih boy, bibinian nih jelas-jelas protes dah. Jangan kami aja guru yang disuruh jadi orang baik. Tuh lakiannya suruh juga jadi orang baik, pasti memprotes. Coba Pak, kada usah protes, belajar jadi Hadijah. Tahu aja dah saban bulan baca manakib ya Pak Hadijah, belajar Pang. Dengar lah telinga. Ya Allah. Pasang aja boy dalam hati bian sudah, nang penting aku baik guru nang penting aku baik. Lakiku nang kayak apakah memperlakukan aku, nang penting aku baik. Guru jangan pokoknya harus jadi orang baik. Kayak apakah kawalah bu kira-kira gitu Pak. Susah kada jujur aja, susah kada pian, jangan pada kada susah itu.
susah seperti itu, uyuh, lapah, terbebani, hati ini sakit, tapi itu dipertaruhkan semuanya, itu dibuang berataan. Kada penting aku kayak ini, biar aja aku sakit, biar aja aku merasa terbebani, yang penting aku dapat ridho suamiku, yang penting aku dapat ridho Allah. Itu pang tadi nang huffatil jannatu bil makarih nintena, sorga tuh dihiasi dengan hal-hal nang kada nyaman. Di balik pian hendak menggapai sorga lewat laki, kadang laki bakal lakuan macam-macam boy. Hen ujiannya tuh kayak itu. Hadijah buah enan diturut, jangan nuruti Iros di film Kuyang. Amun menuruti Iros pian kaliro. Harusnya bila tadangar laki itu artinya pina berubah ke apakah, pian tuh menyelidiki dulu, jangan sing tagok-tagok. Kalau kayak Iros tuh kan langsung menagok. Padahal Badri hendak kawin lagi, ada nang Haji Saidah omanya Badri mintuhannya Iros nang bus amas ngentah, bus amas tapi pamamayan itu kan menyuruh Badri kawin lagi. Dikira Iros bujuran Badri ini hendak kawin, Iros langsung menagok. Kada berpikir panjang, kayak apa caranya aku nih supaya jangan sakit hati, kayak apa caranya aku nih jangan sakit hati, Badri jangan kalahin hati. Ya nanti kaji Kuyang. Pagat pinggulu, pagat pinggulu, hakon aja pagat pohon gulu. Jangan boy, jangan itu turuti Siti Hadijah. Biar aja artinya lakiku nang kayak apakah, aku masa bodoh. Kawala yo kira-kira bibinian nih kayak ini ya. Bila di hadapan pian boy, hadapan pian itu tanggung jawab pian, dan itu laki pian. Hadapan pian nih, aku harus maulah inya bahagia, aku harus maulah inya tersenyum, aku harus maulah inya meridhoi aku. Itu pas laki di hadapan pian. Kalau laki pian sudah keluar, hilang dari pandangan mata pian. Tugas pian cuma satu, menjaga diri pian, menjaga harta laki. Jangan selingkuh dan jangan sampai harta laki di macam-macam. Pian jaga itu aja. Masalah laki di luar itu bukan tanggung jawab pian. Dan ini kan banyak bibinian kadang memproteksi laki. Di mana? On siapa? Di mana? On siapa? Angkat telepon, video call bang. Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Bisa lah pian kayak gitu laki. Pian bila kayak ituan laki itu kada bagus itu. Terlalu memproteksi ngarannya. Lalakian tuh buaya makin dijaganya makin mau. Biarkan laki-laki itu seperti layang-layang. Biarkan inya lepas sendirian. Yang penting tali kendalinya ada di rumah. Sampai pina jauh layang-layangnya, tarik pulang. Kan kayak itu. Biarkan aja burung nuri itu jangan dikurung di dalam sangkar. Biarkan burung nuri jauh terbang di awan. Amun burung nuri kira-kira bisa kada bulik lagi bang. Tapi mun laki-laki hampir lepas di tangan, masih bisa dia kembali lagi. Iyalah, bisa. Sekalipun ada habar misalnya, ujar orang laki ikam bebini di sana, ucapi aja, kada mungkin lakiku bebini. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu tanpa kau suguhkan, tanpa kau hidangkan gulla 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 gulla.
Paham lah pian gula-gulanya apa? Gula-gulanya tuh di rumah Mbak Andak. Kayak apalagi pian cari gula nang lain. Mun gula di rumah lebih nyaman daripada gula nang lain. Ayo lihat Siti Khadijah. Ada Rasulullah nang hendak memaduakan segala macam. Gulanya betungguan. Maksud ulun apa yo? Gula itu akhlak nang paling mulia itu. Ada ini mapelak ke hendak kada mau. Bangun guring di mamai, hendak guring di mamai. Tuntong sembahyang di mamai. Kapan jalaki pikiranku ni tanang? Kapan aku istirahat jalaki? Untung ada kisah Abdurrahman Bajal Haban nang di Hadramaut jadi wali gara-gara rancak di mamai bini. Jaka kada dengin to buai jadi penyemangatnya sah. Kami tinggalkan kalian pergi. Tapi karena ada itu penyemangatnya aja, mungkin aku Abdurrahman Bajal Haban Sungai Lulur. Mungkin aku Abdurrahman Bajal Habannya Banjar. Nah itu penyemangat kesan lalakian boy. Intinya kasihan lakian nih. Wajah-wajah teraniaya. Nah jadi pada intisarinya ibu-ibu, intisarinya pada hari ini pian belajar beberapa poin dari Siti Khadijah. Satu, pian belajar dari Siti Khadijah memahami hakikat baisi laki. Itu satu. Dua, belajar menuruti Siti Khadijah kawa memahami bujur lawan laki dan menjadi penenang kesan laki. Itu yang paling utama benar. Nang ketiga, pian belajar kesabarannya Siti Khadijah dalam segala hal. Belajar itu kita bertahan. Terakhir, Siti Khadijah ini memiliki karomat yang sangat banyak. Dulu di area Ma'la itu Siti Khadijah ini kan berkubah. Ada orang dulu anaknya kena penyakit lumpuh. Anaknya ini lumpuh. Kada kawa berjalan. Umurnya tua sudah tapi kada kawa berjalan. Mamanya ini berobat kemana-mana kada ampe-ampe. Akhirnya mamanya munajat di makom Siti Khadijah. Anaknya nang lumpuh tadi didoakan sidin. Kemudian sidin keluar daripada kubah Siti Khadijah, berbagi-bagi duit lawan kakanakan dan fakir miskin nah ada di area situ. Boleh ke rumah sidin menemukan anaknya langsung kawa buka, anaknya kawa berjalan. Artinya penyakit seberat apapun kalau kita bertawassul dengan karomatnya Siti Khadijah, insya Allah disembuhkan oleh Allah. Ulun hari Rabu tadi bulik dari Makkah. Sebelum bulik itu ulun ke makam Siti Khadijah dulu. Karena kebiasaan kita bilanya di Makkah mailangi Siti Khadijah juga. Sebagaimana Rasulullah bila sidin datang ke Makkah tulak ke Siti Khadijah, bulik ke Siti Khadijah juga. Hari Rabu itu ulun ziarah, banyak orang ziarahan, banyak orang menangisan di hadapan makam Siti Khadijah. Kita ziarah ke situ berdoa panjang lebar di hadapan makam Siti Khadijah. Kenapa? Ini orang salah satunya sebagai ahlud darok, wali. Nah apabila dipanggil ngaran sidin, sidin mau datang. Sidin mau datang dan merespon hajat-hajat kita. Berdoa kita di hadapan Siti Khadijah tuh, di makom sidin. Bahkan ulun bisa buat banajar bajiarah ke makam Siti Khadijah bisa. Pokoknya ya Allah bila hajat ulun nang ini kabul, ulun bajiarah ke makam Siti Khadijah. Berarti bajiarahnya ke Makkah. Bisa kita banajar gitu, kabul. Bayari najarnya ke sana. Masalah nang berat, nang kolal kayak apa, itu tawasulnya kepada Siti Khadijah.
Ini kalau ulun pribadi, kalau di Banjar ini ulun pribadi nang biasanya bila ulun banajar atau ampat di Banjar nih, ini di Banjar. Bila ulun ada masalah, kada kelar masalah nih, kada tuntung, ulun bahajat tak, bilanya kabul bajiarah ke ampat nang di Banjar. Banjarmasin, Kuin, lawan Basirih. Di daerah Kabupaten Banjar, Kalampayan lawan Sakumpul. Itu biasanya ulun banajar tuh bila nang gana-gana tuh kayak itu. Ampat ini. Bila bertambah ganal lagi, ulun tambahin ajarnya. Bilanya kabul, ulun ziarah ke Palembang. Di Palembang itu ada makom Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi, wali kutub itu. Itu terkenal bila kita bahajat di wadah sidin, langsung ijabahnya cepat benar. Jadi kita biasanya kemana guru ke Palembang ceramah kada ziarah benar ya. Karena ada hajat kabul, ziarahlah ke Palembang. Itu. Bila pina barat benar lagi hajatnya ke Makkah benajar. Bilanya kabul, ziarah ke makam Siti Khadijah di Makkah. Mau kada mau umroh nih toh. Ya kita ini kadang-kadang kan bisi masalah dalam hidup. Karena masalah kita ini banyak, kita minta kepada Allah melewati orang-orang yang dekat dengan Allah. Nah, termasuk hari ini kita membaca manakib, mengamalkan mahawal Siti Khadijah. Salah satunya kita bertawassul kepada Allah agar hajat-hajat kita dipercepat qabulnya oleh Allah. Nah itu. Akhirnya Siti Khadijah wafat. Ketika beliau wafat, kurang lebih umur 65-an lah Sidin wafat. Kemudian beliau dimakamkan di kampung Hujun. Ada yang membaca Hajun, ada yang membaca Hujun. Orang Arab biasanya membacanya Hujun, kampung Hujun. Dimakamkan di situ, terkenal dengan pemakaman Jannatul Ma'la. Itu waktu Siti Khadijah wafat belum ada syariat sholat jenazah. Jadi Mbah Tuntung dimandii, dikafani, langsung dikubur boy. Ada disumbahyangkan tuh ada. Syariat nyumbahyangkan jenazah tuh belum ada. Nabi langsung nang turun ke liang lahat. Satu-satunya bini Nabi nang Nabi langsung menurunkan di liang lahat cuma Siti Khadijah. Tuntung nurunakan dituyuki tanah, Nabi sendiri nang menuyuki tanah dan meratakan tanahnya. Nabi sendiri. Dan makom Siti Khadijah ini berdekatan dengan makom anak Sidin nang pamulaan ngarannya Qasim. Jadi Siti Khadijah di atasnya, di pahunjuran Siti Khadijah Qasim. Nah berdua itu beparakan makomnya. Jadi Ummul Qasimnya ya Siti Khadijah. Nah itu akhirnya inilah di antara sebahagian manakib Siti Khadijah dan pelajaran yang bisa kita ambil insyaallah ada dari uraian manakib yang singkat ini tadi. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat keluarga Rasulullah, berkat Sayyidah Khadijah, Allah memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, hidup penuh berkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita diberi Tuhan banyak berduit, nang halal, nang berberkat, nang menjadi sabab kita bisa bolak-balik tanah suci Makkah dan Madinah. Serta berkah Sayyidah Khadijah, Allah menjadikan kita sabarataan, menggolongkan kita sabarataan beserta anak cucu kita sebagai golongan yang selamat dan beruntung dunia sampai akhirat. Amin, Allahumma amin. Ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra. Dustur ya ummana Khadijatul Kubra. Dastur ya ummana Khadijatul Kubra, dastur ya ummana Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan keberkahan yang berlimpah ruah berkat Sayyidah Khadijah. Amin, Allahumma amin.
Doakan ulun mudahan sehat afiat. Doakan ulun mudahan selamat dunia akhirat. Itu aja nanti sampaikan. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudah-mudahan yang sedikit ini penuh manfaat, penuh berkat. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.